Pen nelitum nithom plengtanglo labangso kachesong. Setame Karbi Anglong Autonomous Council pen pini arni anta nelitum kachesong, neli ove kimi atum kachesong alanglitum arjulongledet asonsi manlo. Lasi Karbi through your media, Karbi Anglong Autonomous Council karju kangtung mai lahenlo. Nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council mate Autonomous Council nanglitum ajakong thedung, nanglitum ajakong non chepherang-ikthedetlo ma? Nanglitum illegal appointment pen chepalong abangpi Dipali Gogoi aphan nanglitum kopi pulo ingsai-ikthedetlo ke? Mate nanglitum si Karbi Anglong Autonomous Council along Dipali Gogoi aphan tong kapherelo ma? Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along lapu-an set ajakong kavelo ma? Lapu-an set kamaralo ma? Non apor je alanglitum illegal appointment chepalong abangpi aphan ingsai-ikthedetlo ma? Labangso aputhak ke rat atum ta nanglitum ingsai-iknon, je Karbi Anglong Autonomous Council non kopisi kedolang ma? Nanglitum arideng si nangpi-ikdetlo, alanglitum ajakong do ma ave ma nanglitum le lang-ikdetlo. Alanglitum jongsi ajakong do, alanglitum jongsi ajakong chepherang thek pulo tangte pini arni kopi pulo ingsai ponpedet ke? Pini arni kopi pulo nelitum aphan justice pipedet? Pini arni nelitum aphan youth atum aphan kopi pulo alanglitum justice pipedet? Lake nelitum aphan justice nangpipe kali, lake Karbi Anglong ove kimi atum aphansi justice pipelo. Alanglitum aphan aning kachoteng asonsi lake mandetlo. Lapen nelitum klardak pen nanglitum aphan nangthan-iklo Karbi Anglong arat aphan. Nelitum kachesong ke ingtontelo until and unless nelitum aphan justice nangpipe tik ke. Lapen nelitum kachesong ahut nelitum amonit jongsi sungdet lakdet pe, totally Karbi Anglong Autonomous Council atumsi lake adai che nangji. Lapen youth atum setame, specially unemployed youth atum setame, dak pen message pathai nangpo that we the youths of Karbi Anglong are against illegal appointment. Lapen nelitum setame chesong nangpo. Lapen ove kimi atum laso aputhak so dak pen nanglitum pinrem nangpo. Appointment kachepalong abangpi Dipali Gogoi aphan kaphere pu klangdaklo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ajakong avelo, kamaralo, arangvulo pusi nelitum non matha nangkok. Alanglitum motto do, justice, equality lapen service pu. Alanglitum motto ta motto ketok pakejoi asonsi mandetlo. Athema non arni anta, pini arni anta nelitum justice pu theklongledet. Lasi kopi a-meaning lo? Alanglitum letter and spirit labangso a-motto, justice, equality and service pu alanglitum che-exercise activity laso motto ta pi ale lo alanglitum ketok ta kejok, ketok pakejoi ason mandetlo, rat aphan labangso motto ke kachongthuilo pusi nelitum pu nangkokpo. Already. Our demand. This demand is publicly demand. Laso demand ateng itum council, Autonomous Council atum aphan itum demand pilo. Laso demand along ketok abangke prapjin pen judicial inquiry pivek nangji, lapen prapjin pen Dipali Gogoi the illegal appointee aphan sorvek nangji. Voiphit ta Autonomous Council pen non 24 hours soselo. Sita non pu-an ta thangnat itum aphan result nangpaklang thekthe. Lasi nelitum abangke paklang thekthe tik ke itum doverpo, lapen doverji, lapen isi rat ahin pen, rat atum aning arlo non isi alamthe klanglo, rat atum karju kangtung isi avelo, Autonomous Council atum ingsai thekthe ma, lang chari thekthe ma, non 24 plus, non 24 plus lo hours, non pu-an ta Autonomous Council ethe anta rat atum aphan ning pangsam dop alamthe ningje thekthelang, paklang thekthelang. Tangte latum a-motto ateng dunlo ma? Laso motto ke Autonomous Council a-motto ma, mate kaprek a-motto ma? Labang Autonomous Council atum paklang dek thek nai. Labang rat atum aphan non aning ipunglo, rat atum aning karju kangtunglo, Autonomous Council chohoilo dojoi ke. Lasi rat atum aphan Autonomous Council pen lang chari nai, lapen rat atum non chonghong prong si do, Autonomous Council pen ethe alam un ma, un-e ma, plak thek ma, thekthe ma, lasi karju kangtunglo, lasi non ta arjap dinglo, ingni lunlo, adutin abang ta Autonomous Council jongsi prapjin pen jongsi la pi thekthe putangte rat atum kamathai abangke Autonomous Council ta dak ke chokche dokoklo. Jongsi la nanglitum kachesong